Mae Dr Kim Goldin wedi creu ffordd o feddwl am magu plant mewn ffordd positif iawn o'r enw dwylaw magu plant. Mae'r llaw cyntaf, Gysylltu, yn sôn am y cariad, cynhesrwydd a rhyngweithiad rhwng plant ac oedolion. Mae'r llaw arall, Chywiro, yn sôn am y strwythur, y rheolau a'r trefn mae hefyd angen ar blant. Mae Dr Kim Goldin wedi creu 7 cam ymarferol iawn i cysylltu â Chywiro, a dwi wedi addasu'r 7 cam yma yn fy ngwaith gyda rhieni. Y cam cyntaf yw i sylwi, os angen ymyred, os angen wneud yn siŵr bod y sefyllfa'n saff, neu os modd anwybyddu'r ymddygiad os dwi ddim yn mynd i achosi unrhyw niwed i unrhyw un. Cam 2 yw i chi tywelu eich hun. Ydych chi'n teimlo fel bod yr emosiynau mawr yma ar fi'n cymryd drosodd? Os rhaid i chi falle cymryd cam yn ôl, cymryd anadl ddofn neu galw am help rhywun os oes rhywun arall yn y tŷ? Mae'n bwysig iawn i chi dywelu'ch hun cyn ymateb i'r sefyllfa. Cam 3 yw i dywelu'ch plentyn. Ydych plentyn yn boddi yn yr emosiynau mawr yma? Os rhaid i chi trio ymdywelu'r plentyn, falle mae rai plant yn hoffi cwtsh, mae rai plant yn hoffi'r rhiant i jyst istedd yn agos atyn nhw fel bod nhw'n gwybod bod chi yna. A chi sy'n gwybod beth mae'ch plentyn chi yn mynd i ymateb i yn y sefyllfa yna. Y cam nesaf yw chwilfrydedd. Os gallwn ni fel rhieni meddwl am beth yw'r emosiynau mawr yma sydd tu ôl i'r ymddygiad dyn ni'n gallu gweld, mae'n rhoi lot o clywiau iddyn ni ar sut i ymateb i'r ymddygiad, ond hefyd sut i osgoi'r ymddygiad yna i ddigwydd eto. Felly mae angen i ni fel rhieni bod fel deifiwr dŵr. Os dyn ni'n dod i mynydd rhew a dyn ni'n gweld ymddygiad fel cnoi neu bwrw neu gwrthod, mae angen i ni fynd o dan y dŵr i edrych am rai o'r emosiynau sy'n cyfrannu at yr ymddygiad yma. Yn y blynyddoedd cynnar, gallwn ni falle meddwl am 4 prif rheswm pam mae plentyn falle'n ymddwyn fel y maen nhw. Un yw falle bod y plentyn yn teimlo fel bod nhw rili eisiau bwyd. Un arall yw falle bod y plentyn yn teimlo'n grac neu'n ddig. A rheswm arall yw falle bod y plentyn yn teimlo'n unig a eisiau cwmni neu eisiau sylw gan y rhiant. A'r un olaf yw falle bod y plentyn wir wedi blino'n lan. Y cam nesaf yw cysylltu. Hyd yn oed os dyn ni'n dda iawn o feddwl am rhai o'r anghenion a'r emosiynau sy'n cyfrannu at yr ymddygiad yma, mae'n bwysig iawn i ddweud hynny wrth y plentyn. Felly, os dyn ni'n gweld bod plentyn wedi blino, gallwn ni ddweud, dwi'n meddwl bod ti wedi blino nawr, deri cael saib fach. Neu os ni'n gweld bod plentyn, neu ni'n meddwl bod plentyn eisiau bwyd, gallwn ni ddweud, deri cael bisged, neu deri cael darn o ffrwyth, neu rhywbeth sy'n cyfleu bod ni wedi deall rheswm yr ymddygiad yna. A mae hwnna wir yn helpu plant i ddatblygu sgiliau hun yn reoli a sgiliau cymdeithasol y plentyn. Y 6ed cam yw Chywiro, lle mae'r ail law yn ddod i fewn. Oes angen rhoi canlyniad oedran priodol i'r plentyn, enghraifft, ti di taro dy frawd gyda'r tegan, mae'r tegan yn mynd i ffwrdd, neu welis ar neu dim parc. Mae plant dal angen y ffiniau a'r strwythur yma i ddatblygu. Y 7ed cam yw ail cysylltu. Ar ôl y Chywiro, gallwch chi ddod ar llaw arall yn ôl, y llaw cysylltu, falle gallwch chi cael stori fach neu cwtsh, ond y peth pwysig yw i anghofio am beth sydd wedi digwydd a symud mlaen.